O ta uria ngukugweterete au kabere, seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi nariungirite obici cia kumenyera nyomo cia kithaka. Kathuri athithitie ndunga iji ya obisini iji cia Meru kuumania na kiriro kia babaingi ba Meru, mono mono kuuma nteere cia Tigania, baria bethiritwe bakinyirika ni mpithikiro cia njogu iria ciithiritwe kinya ikinyangia imera biao. Muthenya jwa narua, seneta wa Meru Kathuri Murungi nakinyite obisine cia rwang'i rwa kumenyera nyomo cia kithaka niru KWS, akienda kumenya ina thina iri niuntu rwang'i ruru rwitite na mbere gukonota njara, undi njogu ciitite na mbere gutema arimi na akari ntame mono mono kauntine ya Meru. Akiaria, abithaa murungamiri na riitwa Zainabu nataririte kuri na bata thirikari gukara nthi gutega kethira akwi no njira ya njogu yatonyanire na miunda ya akari kenda rwego rwikirwa. Hii corridor ya wanyama ni kweli ilikuweko ama haikuwepo? Na kama ilikuweko, ni kwa kiasi gani na ilikuwa inapitia wapi? Na ni vipi tutashikana na county government na national government ili corridor hiyo iweze kutolewa tena, wananchi wakae katika sehemu yao na wanyama wa pori waweze kupita sehemu yao. Ni untu buria bugwati mbaru ni Seneta Kathuri akiuga iji yake niyo njira ya kuthiria thina iji o rimwe na bururu. Compensation tiyo solution. Solution ni kuhakikisha conflict ya nyomo na antu ikuthirua. Na kiu uu proposal ya gutega ethirwa kuri ndwirio, that can work, nontu no itegwe ethirwa kuri antu nabo barai be miunda kiri corridor iu, bacompensatwe nabo ni thirikari, bombe kwebera nyomo. Nabo baitwo, baewe miunda ingi guntu kungi e kurima. Lakini ugeera muntu akarima na atina muunda jungi, i lazima tugatura kurwa na njogu, na nukumenya kinya wananchi baria irio biethirwa bikuthukua i njogu, na nukwona tira njogu iria ithukia irio na wina mpara, ukathithia atia? Tomba, womba gwita gucwa nkima kiri nini, gitwero kiri njogu iu, nontu into biaku biugita atia? Bikuthuka. Tu kama idara umekuwa mfupi. Na wacha niseme kwa Meru County peke yake, lakini kwa upande wa Kenya nzima, mkono wetu ni kama unaendelea kupungua. Kwa sababu gani? Recruitment ya askari, lazima tutakubaliana na mheshimiwa, mwisho ilifanywa 2015. Je, kutoka 2015 mpaka leo, idadi inaweza kuwa iko hivyo hivyo mpaka leo? Lazima imepungua. Na kama imepungua, lazima inaathiri nini? Inaathiri watu, inaathiri kazi. Hata kwa upande huo pia vifaa vinafanya nini? Vinaenda kupungua. Si hata magari kuna wear and tear. Si ndio? Sasa vitu kama hivyo, at national government wanaweza kuangalia. Seneta Kathuri rutere rwawe naugite bakai baria bario ibaretwe Meru niuntu ino kuri na mpanga itiumba gwetera. Number two, ntikwerwa niki thirikari kinya itikwandika officer bakung'ana. Nontu riria bandikwa 2015 indari bunge na indari kamitine ya environment, na itwe twaejene mbeca 2015. So kuma 2015 auri miaka 7, thirikari ni ibati kujukia aana betu nontu be ome na ara babaingi sana. Baria bakwenda ngugi, bandikwe gwa KWS haraka iwezekanavyo, kana bajukie kinya baria baiku, already nkuga kubo baiku scouts, batirinwe manyani nikenda bomba gutethia ngugi iu. Gwa kiria kina thina na aja, kinya tutina officer bakung'ana. Na aria gutina pressure, ibakare bakaino. Na antu na thaa ii Meru niyo hotspot ya thina iji human wildlife conflict. Officer babaingi ibatuma na aja, kenda bomba kweja na support, nikenda njogu iri at least ciumba kuthibitiwa. Zainabu natarite arimi kujuriria fomu cia kuriwa be bongwa niuntu kinya kethira thirikari ni icherereagwa kuria, no mwanka irie niuntu aguta mbecha gucwa mawakili. Tukija kwa upande wa compensation, compensation inafanyika na nashukuru serikali kuu imeweza kutusaidia na imeweza kufanya kazi yake. Mpaka 2020 watu wanaendelea kupokea malipo yao, lakini muda unakuwa ni mrefu. Mwananchi anatarajia kwamba chakula yangu imeliwa leo na ni ya miezi 3, basi baada ya muda kidogo tuweze kupata fedha kidogo. So upande huo national government yetu itabidi ifanye nini? Tuendelee kujikaza, tuangalie hali ya kifedha vile ilivyo, na mwananchi pale ambapo sheria imeruhusu malipo yafanyike, basi na yeye akaweze kufaidika. So tunawa encourage, badala ya kwenda kwa advocate, pitia kwa serikali, japokuwa itachelewa kidogo, lakini pesa yako utapata yo na utatumia wewe mwenyewe, kuliko upitie kwa advocate, hiyo pesa mtaenda kuigawanya. Kama ilikuwa 100,000, labda utapata 50,000 ama 35,000. Inategemea na mapatano yako na makubaliano na nani? Na advocate. Nkuruki nooritie akari guciebania na amaramari baria bendagia fomu iji kana gwitia mbecha kenda gutethuka na njira imwe kana ingi. Na tena niweze kusisitiza ya kwamba fomu hii ambayo inapeanwa ya compensation haiuzwi. Inapewa bure, Services zote ambazo zinafanyika katika hiyo form haziuzwi. Hautakikani kulipa chochote. Japo kuna matapeli ambao wanatokea wakisema ya kwamba ukipatiwa hiyo form, utalipa pesa kadhaa. Hiyo ndio line ya maadvocate ambao wamechukua. Na sisi tukachukua msimamo ya kwamba zile ambazo tutadeal nazo, tutadeal nazo tukiwa tumeletewa na mwananchi, na tunawahamasisha ya kwamba tukikupatia form, turudishie ili tukushughulikie. Seneta wa Meru nooritie rwang'i rwa KWS gwikiria akari fomu iji akui nabo akieja na ciringi 100,000 kuumbithia rwang'i ruru gwikiria arimi fomu ona aria bari. Ikiwezekana, hata Madam Zainabu, peleka watu yako huko, wawasaidie na hizo mafomu through the office of the chief. Wasaidiwe fomu zikuwe karibu mashinani, ndio waweze kujaza forms na ofisa wa agriculture aende, ndio aweze kusaidika. Undi Senator Meru inkwenda kundonate ciringi 100,000 kiumia tugwita, kiria igatuma arimi baria bonthe baino baikirwe form, bajaze bongwa, na bugwe wikie na ofisa wa agriculture na ofisa wa benu ba KWS, nikenda antu baria bomba kujurirwa form be na ara mashinani, nontu era muntu eja na aja, guti antu babaingi bakamenya ofisi yeku na aria iri. So, inkwenda ngugi iji ciikua na aria ground, na nkari kinya na MCA baria baino ba facilitate wananchi baumirwe kwa wingi, nikenda bomba kujuria form cia compensation. Na muthia muthia. Na kinya icio iji nkamiraise ki Senate, twirugura February, nikenda tumba kwona solution iji ya thina ya nyomoo cia urithi, ata tukathithia Nyambene.